بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Дэ мыр тэмэму лажьэкъым, ину макъыр къызэрыкӏри, дэри ину дыпсэлъэну фыкъэдгъэгугъэкъыми, щэхуу фыщысу фыкъэдаӏуэ. Дыщэхумэ, зэхэтхыну къыщӏэкӏын псомикӏи. Дерсыр зэхьэлӏар акъидэ, фӏэщхъуныгъэ, иман, тэухьид, фӏэщхъуныгъэ фӏэщыгъэцӏэ зыбжанэ иӏэ. Мыбы теухуауэ дерс дапщэ екӏуэкӏат? Тӏу. Абы ипэкӏэ щэ? Абы ипэкӏэ зы едгъэкӏуэкӏа акъидэ дерс. Дэнэ щекӏуэкӏа? Едгъэкӏуэкӏа зыхуэдэра? Ауэ едгъэкӏуэкӏа пэтрэ дерс акъидэм дытемыпсэлъыхьу, тэухьидым мыхьэнэ едмыту, къытфӏэмыӏуэхуу, ауэдэу зэрыжаӏэхэр. Ауэ абы жаӏэра ӏуэхур? Абы жаӏэ жамыӏэракъым дэ дызэрыпсэур, ауэ итӏанэкӏи ауэдэ псалъэмакъ къыщӏекӏуэкӏын щыӏэкъым. Итӏанэ щӏэх-щӏэхыури жыдоӏэ ар акъидэр хэхауэ дерс жумыӏэми, дерс къэскӏэ акъидэ къыхохуэ. Абы щытмэ, мы щӏэныгъэ псори зэпыщӏа. Фикъхым ущытепсэлъыхькӏэ акъидэ гуэр къыхэмыхуэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Хьэдисым ущытепсэлъыхькӏэрэ, мес дерс кӏуам хьэдис дерсы, дерс псор акъидэ дерс жыпӏэ хъуну зэрыкӏуар. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и унагъуэм исахэм дазэрыхущытын, абыхэм теухуауэ фӏэщхъуныгъэ диӏэн жиӏэрати, ар псори акъидэм хеубыдэ. Адэкӏэ хъутӏбэр ара, нэгъуэщӏыр ара. Акъидэм и закъуэкъым бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам цӏыхухэм яригъэщӏар. Атӏэ акъидэр Алыхьыр къацӏыхуа иужькӏэ Алыхьым узэрыхуэлэжьэнур, узэрыхуэпщылӏынур пщӏэн хуейӏэ. Аращи, Алыхьыр къыщыпцӏыхуакӏэ, адэкӏэ мис иджы хуэщӏэн хуейхэр, и хьэкъхэр. Нэмэз щӏын хуей. Нэмэз пщӏын щхьэкӏэ нэмэзым и шэртхэр бгъэзэщӏэн хуейӏэ. Андез щтэн хуей. Адэкӏэ нэщӏыр ара, сэджытыр ара, хьэжыр ара, нэгъуэщӏ ӏуэху куэдри зыхэлъ. Ар дэнэ къыздикӏар? Дапщэщ ахэр бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам цӏыхухэм щаригъэщӏар? Ар къаримыгъэщӏатэмэ, ящӏэнут. И гъащӏэ псорикӏи акъидэм нэхъыщхьэ щыӏэкъым, тэухьидым нэхъыщхьэ щыӏэкъым жиӏэу, махуэ къэс къытригъэзэжу жиӏэу щыта? Щыта? Андез дыдэри, нэмэзи, нэщӏи, псори акъидэщ, абы и лъабжьэм щӏэлъыр акъидэра. Дэ мыбы дыхуежьэрикӏи пэублэ гуэр хуэтщӏа акъидэм и мыхьэнэр, мыхьэнэшхуэ зэриӏэр, абы нэхъапэ зыри зэрыщымыӏэр, псоми лъабжьэ зэрахуэхъужыр, щапхъэ куэди къэтхьа абы теухуауэ. Адэкӏэ пэублэ щащӏым дей сыт хуэдэ щӏэныгъэми пэублэм и дей а щӏэныгъэр къызыхахыжар, а щӏэныгъэм къиубыдыр, зытепсэлъыхьыр, япэ дыдэ абы теухуауэ тхылъ зытхар. Абы теухуауэ мис мыуэдэ фӏыгъуэхэр пыщӏащ жиӏэу. Ар зэбгъэщӏэным мыр и хьукумщ, хуейщ, ӏэмал имыӏэу хьэмэрэ нэхъыфӏщ жиӏэу, мис ауэдэу щыт. Итӏанэ фӏэщыгъэцӏэ иӏэхэр. Мис ахэр, мис ахэм топсэлъыхь ипэ къиту. Дэри дытепсэлъыхьа ара? Дэри дытепсэлъыхьа ар етӏуанэ дерсым хиубыдауэ щыта. Абы иужькӏэ жытӏат дэ тхылъ гуэр хэтхыу деджэн хуейщ дэри. Тхылъ гуэр хэтхрэ деджэу щытмэ, ар нэхъ ди щхьэм къинэжыну. Пщэдей фэри езым къафщтэрэ феджэж хъуну, феплъыж хъуну. Мис абы ипкъ иткӏэ тхылъ гуэр хэтха, хэтхари сыт хуэдэ тхылъ? А? Тӏэхьауи, имам Абу Джафар Тӏэхьауи, рахьимахуллах, итха тхылъра, акъидэ, акъидэ зыфӏища тхылъра. Хэт ар зи акъидэу жиӏар? Имам Абу Хьэнифэ, Абу Юсуф, Мухьэммэд бин Хьэсэн сымэ я акъидэ жерикӏи. Ахьлу суннэ уал джэмаӏэр зытетра уриплъу щытмэ, ахьлу суннэ уал джэмаӏэм я акъидэра. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр имам Абу Хьэнифэ зытетари, абы иригъэджэжахэр зытетари икӏи ара нэгъуэщӏ зыгуэр. Тхылъыр зытхар, зыхуэзыхьэсар зэрыжытӏауэ Абу Джафар ат-Тахауи, рахьимахуллах, щӏэныгъэлӏышхуэр лъэныкъуитӏкӏэ къыхощ, ухэплъэжу щытмэ абы и щӏэныгъэр. Зыр хьэдисым теухуауэ, адрейр фикъхым теухуауэ. Хьэдискӏи мухьэддис, хьэдис щӏэныгъэлӏышхуэ жаӏэу, апхуэдэу и цӏэр къыхагъэщ, фикъхым теухуауэ ауэдэ къабзэу къыхощ и цӏэр. Ауэдэу тӏури зэгъусэ зыхуэщӏа щӏэныгъэлӏ мащӏэ дэ муслъымэнхэм яӏэр. Атӏэ яӏэм я нэхъыбэр сыт? Е хьэдисым теухуауэ и гъащӏэр абы триухуэри имамышхуэ къыхэкӏа цӏыхум, е фикъхым теухуауэ и гъащӏэр абы триухуэри имамышхуэ къыхэкӏа цӏыхум. Ауэ нэхъыбэу дэ тщӏэр. Ауэ тӏури зэгъусэ здищӏауэ щыӏэр мащӏэ. Щӏэмащӏэр гугъущи ара ар, ауэдэу тӏумкӏи укъыхэщыну. Мыр Аллаху Тэхьэла зыхуэупсахэм ящыщщ абы теухуауэ. Езыр и къежьапӏэкӏэ Йемен лъэныкъуэмкӏэ абыкӏэ къыздикӏахэр, и адэшхуэхэр щыпсэуар Йемен лъэныкъуэмкӏэ. Ауэ иужькӏэ муслъымэнхэм Мысырыр, Египетыр къаӏэрыхьа хъуа иужькӏэ абыкӏэ ӏэпхъуэжхэр икӏи абдежым дей къыщыхъуа. Къыздэхъуар Мысырым щыщ Тӏэхьа жиӏэу, Тӏэхьа жиӏэу къуажэ куей гуэр щыӏэти, мис абы къыщыхъуа, мис абы къызэрыщыхъуам папщӏэкӏэ Тӏэхьауи жаӏэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, Тӏэхьауи и цӏэр щызэхэпхым и дей Египетым щыщу фӏэкӏа, Мысырым щыщу фӏэкӏа ящӏэкъым цӏыхум нэхъыбэм. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ къапщтэмэ, зыщыщыр Йемен лъэныкъуэм. Дунейм къыщытехьар, щытетар сэ сщӏэрэ ещэнэрей лӏэщӏыгъуэрэ, дунейм щехыжар еплӏанэрей лӏэщӏыгъуэрэ хьиджрэмкӏэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, а нэхъ лӏэщӏыгъуэ нэхъыфӏ жыхуиӏэм хиубыда, ара? Лӏэщӏыгъэм я нэхъыфӏыр сэ зыхиубыдарэ, итӏанэ абы къыкӏэлъыкӏуэр, итӏанэ абы къыкӏэлъыкӏуэр, итӏанэ нэгъуэщӏхэр къежьэнущ, жери жиӏа алейхи сэлату уэсселам. Мис мыр а нэхъыфӏхэм хиубыда. Итӏанэ ар щыпсэуа зэманым мыдрей хьэдис щӏэныгъэлӏышхуэхэу Аль-Бухари, Муслим, Абу Дауд, Ан-Насаи, Ат-Тирмизи, Ибн Маджэ. Мис ахэр псори а зэманым хиубыда ар, а зэманым хиубыда. Уеблэмэ хьэдис тхылъ абы итхахэм Аль-Бухарирэ Муслимрэ хэбгъэкӏыу щытмэ, мыдрейхэм япэ изыгъэщ щыӏэ, Тӏэхьауи и хьэдис тхылъхэр, абы и тхылъхэм япэ изыгъэщ щыӏэ. Абы щытмэ, Тӏэхьауи и тхылъыр ауэ сытми хьэдисхэр зэхуихьэсыжа къудей мыхъуу, хьэдисхэр зэхуихьыжа. Хьэдис зэ еплъыгъуэкӏэ зыр зым пэщӏэувэ хуэдэу, зыр зым икъутэж хуэдэу къыпщыхъу хьэдисхэр зэхуихьэсщ абыжым икӏи мыхэр зэпэщӏэувэкъым. Атӏэ зэбгъэдэувэ, зэхуэувэ, зэгъусэщ мыхэр жери икӏи ар къыбгурыӏуэн зэрыхуейр къыдгуригъэӏуэжа щӏэныгъэлӏышхуэм. Мис абы ипкъ иткӏэ япэ ирагъэщ а нетӏэ жыхуэсӏа тхылъхэм. Нэгъуэщӏу Тӏэхьауи рахьимахуллах теухуауэ езыр абы и анэ дэлъхур И анэ дэлъхур Аль-Музани жери икӏи анэ дэлъху иӏа. Аль-Музани Шафии мэзхьэбым и имамхэм хабжэ. Мис абы япэ дыдэ иригъэджауэ, абы и деж щӏэныгъэ щызригъэгъуэтауэ, Шафии мэзхьэбыми иту мис апхуэдэу къэхъуауэ щытщ Абу Джафар ат-Тӏэхьауи. Ауэ дэ зэрытщӏэмкӏэ Хьэнэфи ара? Хьэнэфи мэзхьэб зэрихьэу щыта. Абы къикӏращи, Шафиӏийуэ къежьэри Хьэнэфи хъужауэ ара? Хьэнэфи хъужауэ ара? Ауэ лӏо щӏэхъужар Хьэнэфи. Абы и щхьэусыгъуэр зым мыращ жеӏэ, адрейм хьэуэ мыращ жеӏэ. Зым и анэдэлъху Аль-Музанир И закъуэ хъуа хъужа иужькӏэ имам Абу Хьэнифэ къыбгъэдэкӏа тхылъхэр, абы и еплъыкӏэхэр зэрыт тхылъхэр къищтурэ куэдрэ хэплъу гу лъитэти, мыр модизрэ абы щеплъыжкӏэ, абы зыгуэр щыщыӏэщ жерикӏи, езыри абы еплъу щӏидзэрикӏи, абы нэхъ дихьэхри, ауэдэу хъуащ жаӏэ, Хьэнэфи мэзхьэбым къытехьэжащ жаӏэ. Языныкъуэхэм зэрыжаӏэмкӏэ, зэгуэрым жи Аль-Музани Ат-Тӏэхьауи иригъаджэу здэщысым зыгуэр къыжиӏэри къыгурыӏуакъым жи Ат-Тӏэхьауи. Къытригъэзэжри къыгурыӏуатэкъыми къэгубжьри, уэ игъащӏэкӏэ, уэллахи, щӏэныгъэлӏ къыпхэмыкӏыну жери къыжиӏащ. Апхуэдэу фӏэкӏа къыщыбгурымыӏуэкӏэ уэ зыри къыпхэкӏынукъым жери тхьэ къытриӏуати, къэгубжьри нэгъуэщӏ гуэрым техьэжащ, жаӏэ. Нэгъуэщӏ гуэрым техьэжа. Иужькӏэ зэман дэкӏауэ езыр мис ауэдэу щӏэныгъэм кууэ хэту тхылъхэр итхыу мис ауэдэу щыхъуам щыгъуэ жиӏэжауэ жаӏэ езы Тӏэхьауи, ди анэдэлъхум Аль-Музани иджысту мыхьэр илъэгъуатэмэ, и тхьэрыӏуэ зэригъэпцӏар ищӏэжынти, кэффарэ итыжынт жиӏащ. Кэффарэ щхьэщитыкӏыжынт жери иджы. Апхуэдэ хъыбархэр жаӏэ, ауэ Алыхьра зыщӏэр абы и пэжыпӏэр. Зыгуэрым модрей япэрей щхьэусыгъуэр нэхъ ещхьщ, жеӏэ. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, щыщӏалэм и дей ауэдэу гурыӏуэгъуейуэ, И акъылыр пэмылъэщу щӏэныгъэм ауэдэу щыт цӏыхур иужькӏэ щӏэныгъэлӏышхуэ къыхэкӏыжын жыхуэпӏэр ар мыбдеж щылъ, абы щытмэ, и акъыл пэмылъэщу ауэдэу къежьар иужькӏэ и акъылыр пэлъэщыжынущ, е акъылыншэу къежьар иужькӏэ акъылыфӏэ хъужынущ, жиӏэу ауэдэ щыӏэ хабзэкъым. Атӏэ къызэрежьэм хуэдэ акӏэ зэриужьыр. Цӏыху акъыл жан зиӏэу къэхъуу, мис абы зыгуэр къыхокӏ, мыдрей акъыл теухуауэ тӏэкӏу щхьэхынэм, иужькӏэ мыуэдэу хъужащ, зыкъызэӏуихыжащ, жаӏэу ауэдэ жыӏэгъуей. Зыгуэр щыӏэми, мащӏэ ауэдэу щыӏэ. Итӏанэ Имам ат-Тӏэхьауи итха тхылъхэм ухэплъэжу щытмэ, абы акъыл къызэрыгуэкӏ зэримыӏар нэрылъагъу пщохъу. Ауэдэу щыту щытмэ, абы Аль-Музани къыжриӏэр дапхуэдизу къытримыгъэзэжами, къыгурыӏуэн хуейуэ щыта, ауэдэ хъыбар къыщӏекӏуэкӏын щхьэусыгъуэ щыӏэкъым, жиӏэуращ. Итӏанэ езы Аль-Музани езыгъэджэжа имам аш-Шафии адэбышхуэ хэлъу щыта, егъэлеяуэ гъэсауэ и гъэсэныгъэр икӏи цӏыхухэм къыдалъагъуу мис ауэдэу щыта. Мис а аш-Шафии рахьимахуллах иригъэджэжахэм ящыщ Ар-Рабиа жери икӏи ар цӏэрыӏуэщ имам мэзхьэб Шафиим теухуауэ икӏи. Мис абы зыбжанэрэ имам аш-Шафии къытримыгъэзэжауэ къыгурыӏуэтэкъым, жи, жиӏэр. Зы махуэ гуэрым уеблэмэ плӏыщӏрэ зы ӏуэхугъуэр, зы упщӏэр плӏыщӏрэ къыхутригъэзэжурэ имам аш-Шафии жриӏа пэтрэ къыгурыӏуакъым, жи. Мо хэт зи гугъу сщӏыр? Ар-Рабиа. Арати, Ар-Рабиа укӏытэри къэтэджри ӏукӏащ. Иужькӏэ имам аш-Шафии и закъуэ игъэтӏысщ абыжми къыхутригъэзэжурэ къыгуригъэӏуащ икӏи мис апхуэдэ хъыбар щыӏэ. Мис ар абыхэм яхэлъу щыта, езыхэми ирагъэджэжахэм яхэлъу щытащи, мыбдежым дей устазым иригъаджэм ауэдиз щыхуишэчкӏэ, мобы устазым и мызакъуэу и шыпхъум и къуэт, ара? И шыпхъум и къуэт, Аль-Музани и шыпхъум и къуэт, Ат-Тӏэхьауи. Сэлам. Нэгъуэщӏу имам Ат-Тӏэхьауи тӏэ щӏэныгъэкӏэ мис ауэдэу кууэ мис ауэдэу хэӏэбэф щӏыпӏэ щынэсам щыгъуэ зы махуэ гуэрым щӏэныгъэлӏ гуэр бгъэдэсу Зыгуэр жиӏа. Арати, модрейр къэпсалъэри, а уэ жыпӏар имам Абу Хьэнифэ къыбгъэдэкӏакъым ауэдэ. Ауэдэу жиӏэкъым имам Абу Хьэнифэ, жери къыщыжриӏэм, сэ жысӏэу хъуар имам Абу Хьэнифэ къыбгъэдэсх уи гугъура, жиӏауэ. Сэ жысӏэу хъуар имам Абу Хьэнифэ къыбгъэдэсхым, атӏэ ауэдэу зи нэ уфӏыцӏауэ сэ сщӏэрэ жиӏа къудейщ жиӏэу зыгуэрым и ужь итыр е гьэсэбийращ, е гъэбийращ жиӏэу жиӏащ Ат-Тӏэхьауи. Мис а псалъэр абы лъандэрэ я бзэгум къытенауэ кърахьэкӏ. Ауэдэу зи нэ уфӏыцӏауэ зыгуэрым и ужь итыр е гьэсэбийщ, е гъэбийщ жиӏэу. Дауэ абы къикӏыр? Асабийр сыт? Асабийр мис а пэжыр, щӏэныгъэр, хьэкъыр цӏыху гуэрым жимыӏауэ къызыгурымыӏуэу щымыт цӏыхура. Абы жиӏамэ къэсщтэну, абы жимыӏамэ къэсщтэнукъым жиӏэу ӏуэхум бгъэдыхьэ цӏыхура. Дауэдизу къыгурумыгъэӏуауэ щытми, хьэуэ, сэ абы сыхуейкъым, сэ сызыхуейр мыбы жиӏара. Абы жимыӏамэ, ар пэжкъым жызыӏэу, мис ауэдизу езыгъэлей цӏыхура. Мис ар асабий, абы и гъусэу мыдрей гъэбий псалъэри пигъэувэжа, абы щытмэ ар зэпэгъунэгъу мэхъу, ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ зиӏэр гъэбийуращ. Лӏо гъэбийм къикӏыр? Гъэбийм-тӏэ и акъыл, акъылыншэщ, жиӏэура. Акъылыншэ. Ауэ дауи мыр икӏи тэмэму пэжу къыдгурыӏуэн хуей имам ат-Тӏэхьауи и щӏэныгъэмрэ зыдынэсамрэ зэригъэзахуэу щытамрэ абы теухуауэ дэ зыгуэр жиӏэну хуитщ, ауэ абы нэмыса е абы пэгъунэгъу мыхъуа зыгуэр къэуву сэри икӏи апхуэдэу жысӏэнущ жиӏэныр мыбдеж щылъ. Ахэр еджамэ сэри седжащ, ахэр цӏыхумэ сэри сыцӏыхущ, ахэр лӏымэ дэри дылӏщ жызыӏэхэм ещхь. Абыхэм абы и гугъу тщӏа куэдрэ а бгъэдыхьэкӏэ зэрымытэмэмыр. Нэгъуэщӏу зы хъыбар иджыри ат-Тӏэхьауи теухуауэ зы къады гуэрым бгъэдэсрейт жи ар Абу Усман и цӏэу ат-Тӏэхьауи рахьимахуллахри. Ауэдэ зэгуэрым бгъэдэсу ат-Тӏэхьауи дей зыгуэр къэкӏуащи къеупщӏыну. Ати езыр мо къадым и дей щӏэсти, къеупщӏам къадым и еплъыкӏэмкӏэ, и мэзхьэбымкӏэ мыращ жиӏа абы и жэуапыр. Сэ къадым и еплъыкӏэ и жэуап сыхуейуэ сыкъэкӏуакъым, сэ уэ уи еплъыкӏэ къэсщӏэну сыхуейуэращ, жерикӏи къеупщӏыжа мо къэкӏуар. Адэкӏэ аргуэру къытригъэзэжри ат-Тӏэхьауи рахьимахуллах къадым и еплъыкӏэмкӏэ, и мэзхьэбымкӏэ мыращ жэуапыр, жери жриӏа. Иужьым езы къадыр къэпсалъэри жеӏэ тхъа мы зэрыхуейм хуэдэу жерикӏи, итӏанэ, итӏанэ жриӏауэращ, итӏанэ жриӏауэра. Мис ар хъыбару къахь, ауэ сытми хъыбар къудейуэ щымыту зыгуэр къыхэпхын хуейуэ къахьура абы. Дауэ къыхэпхын хуейр? Къыхэпхын хуейр мис а нэхъыжь гуэр щыщысым дей, еджа гуэр щыщысым дей, абы жьантӏэ щекӏэ, абы и дей ущыщыӏэкӏэ, абы япэ уилъадэу зыгуэр жыпӏэныр, е сэ мыр си еплъыкӏэщ, сэ мыра къызгурыӏуэр жыпӏэу, ауэдэу упсэлъэныр зэрымытэмэмыр, зэрыӏэдэбыншагъэр къигъэлъагъуэу ара. Къигъэлъагъуэр сыт? Къигъэлъагъуэр а щӏэныгъэлӏхэр зыр зым пщӏэ хуащӏыжу сыт хуэдэ мэзхьэб зэрамыхьами икӏи зыр шафиӏийми, адрейр хьэнафийми, модрейр маликийми абы щхьа къэмынэу мис ауэдэу зэхуэзэу, зэбгъэдэсу, я зэхуаку пщӏэ нэмыс дэлъу мис ауэдэу зэрыщытара. Тхылъ итхахэм теухуауэ къапщтэу щытмэ, фикъхымкӏэ тхылъ къыбгъэдэкӏауэ щыӏэ, хьэдисым теухуауэ тхылъ къыбгъэдэкӏауэ щыӏэ, акъидэмкӏэ тхылъ къыбгъэдэкӏауэ щыӏэ, мис а тхылъ цӏыкӏур. Тхылъ цӏыкӏу жытӏэ щхьэ, кӏэщӏу тха щхьэ, езыр псалъэуха ищэм тӏэкӏу щӏигъура. Къызэщӏиубыда псори, къызэщӏиубыдэн хуейр. Икӏи абы хилъхьагъэнт Аллаху Тэхьэлам къабзэу хуитхагъэнт, илэжьагъэнти, мис апхуэдэу цӏыхухэм къабыл ящӏыну, дуней псом кърахьэкӏыу, дэнкӏи щаджу ищӏыну, мис апхуэдэу кърита гъуэгу а тхылъым. Абы ещхьу тхылъ зи цӏэр а къыхэдгъэщхэм щыщщ Рияду Салихьин дызэджэр. Абы нэмыщӏи мис мы нобэ псэу псэуа щӏэныгъэлӏхэм ящыщу мис а Хьиснуль Муслим жыхуаӏэ тхылъыр. Ар сыт хуэдэ тхылъ? Крепость мусульманина жыхуиӏэ ари дуней псор, дуней псом къыщызыкӏухь тхылъхэм ящыщщ иджы дыдэ зы махуэ дунейм ехыжа а зытхари жэнэткӏэ Алыхьым игъэгуфӏэ. Мыри абыхэм яхубжэ хъуну, дауикӏи ауэдиз илъэс бжыгъэм, илъэсищэ бжыгъэм къыкӏуэцӏрыкӏыу нобэ къыздэсым зэӏэпахыу кърахьэкӏ тхылъыр, ауэ сытми Алыхь Тэхьэлам ар ауэдэу мыбы нэс къигъэсынутэкъым, абы зыгуэр хэмылъу. Аращи, абы и тхылъыра дджынур, абы Дерс къакӏуэм дыхуежьэну, Алыхьым жиӏэу щытмэ, тхылъыр щыӏэ зэрыӏэ урысыбзэкӏэ? Щыӏэ? Адыгэбзэкӏэ щыӏэ? Фыщӏэупщӏа, къыффӏэӏуэхуа, езыр фигу къэкӏыхха адыгэбзэкӏэ щыӏэнкӏэ хъуну жыфӏэу? Щыӏэу щытмэ, къыздэфхьын е урысыбзэкӏэ, е адыгэбзэкӏэ. Хьэмэрэ модрей хьэдис дерсым къыдэфщӏэм хуэдэ гуэр къыщыдэфщӏэну мыбдежым дей. Къыздэфхь а тхылъыр иджы фыкъыщыкӏуэкӏэ, Тхьэм жиӏэмэ, дерс къакӏуэм щӏэдзауэ езы тхылъым дыкъеджэну. Ауэ абы ипэкӏэ иджыри нобэ къыхэдгъэщыну дызыхуейр дэ Ахьлу Суннэ уал Джэма'э жытӏэу дызоджэж, ауэдэ цӏэ зыфӏыдощыж. Ауэ Ахьлу Суннэ уал Джэма'эр хэт, сыт, сыт ахэр нэхъ къызэрыхэщыр, сыт адрейхэм нэхъ зэремыщхьыр жиӏэу тӏэкӏу псалъэ зытӏу жыӏэн хуей. Псом япэ иту Ахьлу Суннэ жиӏэу щытмэ, суннэм тет жиӏэура. Уэл джэма'э жиӏэу щытмэ, жэмаатым хэт жиӏэура. Тӏури зэгъусэ, суннэм тет къудей мыхъуу жэмаатми хэтщ. Дэ Къурӏэн, суннэ тхылъыр тхылъым дытетщ, къыщыкӏуа зыдохьэ, жаӏэ къудей мыхъуу, а зрахьэр а жэмаатым зэрызэрахьам хуэдэу. Япэм щыӏа жэмаатым, япэм щыӏа ӏуммэтым, зыщэрэ жылэм щӏэныгъэлӏхэм зэӏэпахыу къызэрекӏуэкӏам хуэдэу, мис ауэдэу зэрыщытыр армыхъуам езыхэм къагурыӏуэр араӏым, езыхэм кърахыр ара. Аращи, Ахьлу Суннэ уал Джэма'э псом япэ иту Къурӏэным епхауэ, суннэм епхауэ, абыхэм я щӏэныгъэр къыхэхауэ мис ауэдэу щытщ. Абы нэмыщӏ нтӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр щыӏэххэ жыпӏэу щытмэ, щыӏэщ нэгъуэщӏ зыгуэр, нэгъуэщӏ щӏыпӏэ къизых я щӏэныгъэр, я акъидэр. Псалъэм и хьэтыркӏэ акъидэм лъабжьэ хуэхъун хуейр цӏыхум и акъылкӏэ зригъэзахуэра, и акъылкӏэ къыгурыӏуэра, акъылыр Алыхьым цӏыхум къыщӏритар, мис ахэр зэхигъэкӏын щхьэкӏэ. Мис абыкӏэ, мис ар лъабжьэ мэхъури, акъылым къабыл ищӏыр, абы щыщу къабыл ищӏыр Къурӏэным щыщу къыбощтэ, суннэм щыщу къыбощтэ, имыщӏыр, абы нэгъуэщӏ зыгуэр къикӏрэ е мыпэжуращ жаӏэу, мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэ зиӏэ цӏыху щыӏэ. Ар езыр къыздежьар апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэр, мис а философием нэхъ дихьэхахэра. Ауэ муслъымэн диным и кӏуэцӏкӏи къахьщ абыжым икӏи муслъымэн диным дей къыщагъэсэбэпыну иужь ихьэхэри абыкӏэ гъуэща зыгуэрхэр. Нэхъыбэу абыкӏэ зи цӏэ къыхэщхэр хэт? Муӏтэзилэ жыхуаӏэра, муӏтэзилит жыхуаӏэра. Ауэ мыткӏэ акъыли зыри хуейкъым мыбы. Уи гум зэхищӏэр, уи гум зэхищӏэ, уи псэм зэхищӏэ. Мис абыкӏи къыпхуэщӏэну, пэжри пцӏыри жызыӏэу, гум зэхищӏэ, псэм зэхищӏэ къудеймкӏэ ӏуэхум бгъэдыхьэ гуэрхэри щыӏэ. Аращи, зым зы лъэныкъуэкӏэ иригъэлея, мыдрейм нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ иригъэлея. Мыдрейм акъыл дыхуеиххэкъым, акъылыр ӏуэхум хэплъхьэ хъухэнукъым, жеӏэ. Модрейм акъыл защӏэу щытын хуейщ, жеӏэ. Ауэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаӏэр сыт иӏыс ӏуэхум теухуауэ я кум дэту, и кум дэтми зэуэду щытси, мыбы теухуауэ ауэдэ зэрыщытыр. Зэрыщытыр дауэду лъабжьэу къащтэр Къурӏэнымрэ Суннэмрэ, Аллаху Тэхьэлэ къыбгъэдэкӏамрэ, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам ар къызэрытлъигъэӏэсыжамрэ зэрызэпкъихыжамрэ. Ар лъабжьэу къыдощтэри, Адэкӏэ ар къызэрыдгъэсэбэпыжыр а ди акъылымкӏэ, ауэ ди акъылым дыкъыхуэнэ хъунукъым, ди акъылым къыгурымыӏуэ хузэмыгъэзахуэ ӏэджи щыӏэ, а акъидэм теухуауэ икӏи лъабжьэу тщӏын хуейр моращ жаӏэ. Мыдрей уи гум, уи псэм зэхищӏэ жыхуиӏэми, абыи ущигъэуэнущ, абы щытмэ, псоми гу зырыз яӏэ, псоми псэ зырыз яӏэ, сэ мыуэду нэхъ къызгуроӏуэ, сэ мис мыуэду нэхъ сфӏэфӏщ. Сэ мыбы нэхъ си гум сыӏэпех жыпӏэурэ ӏуэхум убгъэдыхьу щытмэ, зэблэпшынурэ уежьэжыну. Мис а и кум итын жыхуиӏэр Ахьлу Суннэ уал Джэмаӏэр нэхъ къызэрыхэщ дыдэхэм ящыщщ ар. Сыт иӏысым теухуауэ еплъи нэхъ къыхощ. Псалъэм и хьэтыркӏэ Аллаху Тэхьэлэм и сыфэтхэм теухуауэ еплъи Ахьлу Суннэ уал Джэмаӏэр и кум дэту болъагъу. Дауэду? Хэт хуэдэ лъэныкъуэмкӏэ щыӏэ? Хэт мыдрей лъэныкъуэмкӏэ щыӏэ? Аллаху Тэхьэлэм и сыфэтхэм теухуауэ хэт езыгъэлейр, хэт нэгъуэщӏ зыгуэр жызыӏэ? Фыщыгъуазэ абыхэм тӏэкӏу? Къурӏэным къыщыкӏуар Аллахьым и сыфэтхэм ящыщ зы. Зыр къоуври, ар абы къэкӏуар дэ къызэрыдгурыӏуэр мис мы тлъагъухэрам, цӏыху, псэущхьэ, нэгъуэщӏ аращи, Абыхэм ещхьыркъабзэуращ ар жерикӏи, Алыхьыр къигъэщӏа гуэрым иригъэщхьым мис ауэдэу къыгуроӏуэ. Иджы абы къыгурыӏуар ар Алыхь, ар Тхьэ, ар Тхьэкъым. Ар нэгъуэщӏ зыгуэр и нэгум къыщӏигъэувауэ абы хуэлажьэу, хуэпщылӏу ара ауэдэ цӏыхур. Мис ауэдэ цӏыхур тхьэ нэпцӏ хуопщылӏ жаӏэ, Алыхь Тэхьэлэр зыгуэрым езыгъэщхь. Мис абыхэм я бгъэдыхьэкӏэм игъащтэхэщ абыжым икӏи нэгъуэщӏыпӏэкӏэ жа гуэрхэр щыӏэ. Мыбы щыщт абыжым мыбыкӏэ нэгъуэщӏыпӏэкӏэ жа. Сыт ящӏар? А сыфэт къэкӏуахэм псом икӏи зыми ебгъэщхь хъунукъым, зыми хуэбгъадэ хъунукъым. Уеблэмэ зыри къикӏыххэкъым. Аллахь Тэхьэлэм сыфэти иӏэу жыпӏэ хъухэнукъым, жаӏэу абы нэзыгъэса щыӏэ. Ауэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаӏэр и кум иту щытщ а ӏуэхум теухуауэ лӏэу жаӏэр къыщыкӏуакӏэ ди фӏэщ мэхъу, Аллаху Тэхьэлэ зыми едмыгъэщхьу, зыми хуэдмыгъадэу, зыгуэрми хуэдмыхьу жаӏэу. Мыкӏэ зыгуэрым цӏэ фӏэщын, фӏэмыщын теухуауэ къащти, хуэдэ цӏэ щыӏэхэр, муӏмин цӏэ щыӏэ, итӏанэ сыт щыӏэ? Муслим щыӏэ, иджыри сыт щыӏэ? Мухьсин щыӏэ, иджыри сыт щыӏэ? А? Хьэуэ, ар фӏыхьэра къыбзэпслъыхьыр? Мыфӏхэр, мыфӏ гуэр щыӏэ? А? Мубтадиӏ щыӏэ, фасикъ щыӏэ. Фасикъым и нэхъ и лъабжьэж сыт щыӏэр? Кафир. Мис ауэдурэ зыхедз. Мис а цӏэхэм теухуауэ, фӏэщыгъэцӏэхэм теухуауэ, ауэдэ къэпсу хэт езыгъэлей щыӏэ, хэт зыгъэлалэ щыӏэ. Езыгъэлейхэр хэт цӏыхум зыгуэр, гуэныхь гуэр илэжьамэ, гуэныхьышхуэ гуэр илэжьамэ, Диным икӏыпа жызыӏэр хэт? Хъэуаридж е муӏтэзилэ. Муӏтэзилэм ауэдэ къэпс я бгъэдыхьэкӏэр. Мис ахэм диным ираш занщӏэу цӏыхур. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ зы гуп щыӏэ, дауэдизу цӏыхум гуэныхь къимыхьами, шэхьадэтыр жиӏамэ, сымуслъымэнщ жиӏамэ, дауэдиз гуэныхь къимыхьауэ щыту щытмикӏи, абы ар муслъымэн, ауэ муслъымэн къудей жаӏэу мыхъуу, муслъымэн нэгъэса мыдрейхэри ари зыхуэдэ къэпс щыӏэ. Ар хэт? Мурджи, мурджи а жытӏэхьэра. Ахьлу суннэ уал джэмаӏэм сыт я бгъэдыхьэкӏэ? А? Ику, ику итщ. Дауэду ику зэритыр? Цӏыхум ширк имылэжьамэ, куфр имылэжьамэ, абы нэмыс гуэныхь гуэр ищӏауэ щыщтмэ, диным ирагъэкӏым, диным ирашым. Атӏэ сыт жаӏэр? Абы и цӏэ сыт? Абы а фасикъ цӏэра. Аха. Ауэ ауэдэ къэпсуи ирамыш щхьэкӏэ едэхащӏэу щысаӏымэ. Атӏэ хуэфащэ хущытыкӏэ яхуиӏэщ икӏи и ӏуэхур зэрышынагъуэр икӏи къыхагъэщ. Мыбы ещхькъым, мыбы ещхькъым. Нэгъуэщӏу аль-Къэдр, аль-Къэдр ӏуэхум теухуауэ къащти, сыт аль-Къэдрыр? Алыхьым и ухыныгъэ теухуауэ къащти, езыгъэлея щыӏэ, нэгъуэщӏ зыгуэр зыщӏа щыӏэ. Езыгъэлеяхэм лӏо жаӏар? Тӏури егъэлеиныгъэ ар, мы зы лъэныкъуэра, мыдрей нэгъуэщӏ лъэныкъуэра. Зымэ цӏыхум езым зыхуейр ещӏэ, езым зыхуейр елэжь, езым зыхуейр имылэжьтэмэ, Аллахь Тэхьэлам абыкӏэ жэуап иригъэхьыжынутэкъым. Аращи, Алыхьым абы и ӏуэху къыхилъхьэххэкъым икӏи зыри къыхуиухакъым. Уеблэмэ, абы нэхъ фӏэӏуэбыкӏыжри, Алыхьым цӏыхум ищӏэнур ищӏэкъым, жаӏэу, мис ауэдэу бгъэдыхьэкӏэ гуэр зиӏэ щыӏэ, ар хэт Аль-Къадарие жызыӏэхэра. Абыкӏэ жаӏэну зыхуей сыт цӏыхур езыр жэуап Алыхьым щригъэхьыжкӏэ, езым ищӏэну хъуа псори, псоми хуитщ, жари, ара абы ар хуэзыша. Абы я пхэнжу мыбы жаӏам игъащтэри, мыбыкӏэ жа нэгъуэщӏ гуп. Лӏо жаӏар, цӏыхур зыми хуитыххэкъым жаӏа, атӏэ жьым хэлъ, жьым кърихьэкӏ бжьэхуцым хуэдэу е кӏылъымпӏэм хуэдэу, мис апхуэдэу щытура, зыхуейм, зыхуеймкӏэ ихьу. Аллахь Тэхьэлам иухам зы цӏыкӏукӏи фӏэкӏыфынукъым, зыри хилъхьэфынукъым, езым хуеиныгъэ гуэр жыхуаӏэр зыри къыбгъэдэкӏыххэкъым, жарикӏи, мис апхуэдэу ирагъэлея. Ахьлу суннэ уал джэмаӏэм сыт жаӏэр? Жаӏэр Аллахь Тэхьэлам цӏыхум кърита, езым къыхихыфыну мис апхуэдэ къару кърита. Къурӏэным ит ар цӏыхум езым хуейуэ ищӏу куэд. Мыр блэжьмэ, мор бгъуэтыну, мыр умылэжьмэ, мыдрейр къыплъысыну жиӏэурэ Къурӏэным куэд ит. Абы къикӏыр цӏыхум езым хуейуэ илэжьу ара. Цӏыхур езыр хуейуэ илэжьу ара, ауэ а илэжьыр дауэдизу хуейуэ имылэжьами, Алыхьым и хуеиныгъэм и кӏуэцӏым икӏыфынукъым, и кӏуэцӏым икӏыфынукъым, жаӏэ. Ар иужькӏэ зэпкърытхыну Алыхьым жиӏэмэ, ауэ иджыпсту къыхэдгъэщыну зыхуейр абдежым дежкӏи Ахьлу суннэ уал джэмаӏэр я зэхуаку зэрыдэувара. Мис абыхэм а мокӏэ кӏуа, мыкӏэ кӏуахэм а жаӏам емызэгъыу темыхуу зыгуэр аят е хьэдис зэхахыу щытмэ, е хьэдисыр пэжкъым жаӏэну занщӏэу. Е хьэдисым къикӏыр мыращ жаӏэнурэ зыгуэрым хуахьыну. Псалъэм и хьэтыркӏэ Мусэрэ Мусэ алейхи сэламрэ Адэм алейхи сэламрэ зэхуэзэри зэпсэлъахэр, зэдэуахэр жиӏэу хьэдис пщӏэрэ? Мусэ алейхи сэлам Адэм зыхуигъазэри, Уа, ди адэ, уэ уи зэранкӏэ дэ жэнэтым дыкърахури мы дунеижьым дыкъытрахуащ, жриӏащ. Игъэкъуанш. Арати, Адэм алейхи сэлам къэпсалъэри, Уа, Мусэ, жиӏа, уэ Алыхь Тэхьэлам бегъымбарыгъэкӏэ укъигъэлъэпӏа, и псалъэри къуита. Жери къригъажьэри акӏэ лӏо къыжриӏэр, А сэ сщӏар, жиӏа, сымыщӏэ ипэкӏэ, илъэс плӏыщӏ ипэ къиту, ар зэрысщӏэнур Алыхьым къысхуиухат, жиӏа, абы фӏэкӏыпӏэ иӏэтэкъым. Жери къыщыжриӏэм, абы иужькӏэ зыри жиӏэжакъым, жи Мусэ алейхи сэлам. Лӏо жиӏэр бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам, мыбдежым де Адэм Мусэ къытекӏуащ. А зэдэуэныгъэм теухуауэ Адэм Мусэ къытекӏуащ, жери къытригъэзэжурэ жиӏа. Аращи, зыгуэркӏэ цӏыхум гуэныхь гуэр къыӏэщӏэщӏу щытмэ, ар сэ сымыщӏэнкӏэ ӏэмал иӏэтэкъым, Алыхь Тэхьэлам схуиухати, жыпӏэу укъэув хъунущ иджы дяпэкӏэ, ара? Зыгуэрым уигъэкъуэншэнкӏи, зыгуэрым зыгуэр къыбжиӏэнкӏи ӏэмал иӏэкъым. Ара къыбгурыӏуар мыбы теухуауэ? А? Сыт дэ абы къыхэхын хуейр? Дауэдэу ар къызэрыбгурыӏуэн хуейр нэхъ пэжу? Алыхьым и гъуэгум утетрэ укӏуэрэ зыгуэр къэхъуаӏамэ, мис ар къэхъуар Алыхьым иухауэ ар. Сыщымыгъуэ, абы жыӏэдаӏуэныгъэм ущӏэту укӏуэрэ зыгуэр къэхъуамэ, мис ар Алыхьым иухауэра, ауэ зебгъэлейуэ езым зыгуэр пщӏамэ, Алыхьым теплъхьэ мыхъуу. Ар иуха Алыхьым? Къызэрыхъунур ещӏэрт, ауэ ар иухащ. Ауэ ебгъэлеиныгъэм зэплъамэ, сыщымыгъуэрэ. Рамкэм уикӏащ. Апхуэдэукъым ар къыгурыӏуэн зэрыхуейр. Ар хэдгъэщащ, абыхэмкӏи къыхэщыжыну а къэдэрым теухуауэ Алыхьым жиӏэу щытмэ. Цӏыхум зыгуэр къыӏэщӏэщӏэрэ, гуэныхь гуэр къыӏэщӏэщӏэрэ, абы теухуауэ тобэ къихьыжу щытмэ, ар къыдэпхыжу, къыдэбвыжу, уэ ар пщӏат, уэ уи зэранкӏэ ар къэхъуат, жыпӏэу ебудэкӏыжыну ухуиткъым дэ. Мис абы ещхь гуэр щыӏэкъым, мис мыр зыхуэхьыпхъэ, нэгъуэщӏ гуэрхэми хуэхьауэ щыӏэ. Мыр къыщӏэтхьа сытым икӏи мис а къэдэр щыӏыххэкъым, Алыхь Тэхьэлам зыри иухакъым жызыӏэхэм мыр яжепӏэу щытмэ, зыгуэрым хуахьыну, нэгъуэщӏ зыгуэру е хьэдисыр пэжкъым жаӏэну. Е нэгъуэщӏ хьэдис Ибн Масӏуд и хьэдис жиӏэу, хьэдис цӏэрыӏуэщ, ар а хьэдис плӏыщӏым хэтщ. Дэтхэнэ зыри цӏыхур къыщагъэщӏым и дей и къэгъэщӏыныгъэр и анэм и кӏуэцӏым мыуэдиз махуэ бжыгъэкӏэ мыуэду илъщ, итӏанэ мыуэдиз махуэ бжыгъэкӏэ мыуэду илъщ, итӏанэ мыуэдиз махуэ бжыгъэкӏэ мыуэду илъщ, жерикӏи плӏыщӏ, плӏыщӏ, плӏыщӏ жиӏэурэ щэрэ тӏощӏ хъуа иужькӏэ Аллаху Тэхьэлам мэлэӏичыр къегъакӏуэри псэр къыхепщэ. Къыхепщэри абдежым де ерыскъы мы дунейм щишхынури, и ажалыр дапщэщ къэсынуми, лэжьыгъэ илэжьынури икӏи акӏэ насыпыфӏэ хъунуми, насыпыншэ хъунуми, ахэр етх. Акӏэ сыт жиӏэр бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам тхьэ иӏэу цӏыхур жи, мис апхуэдэу жэнэтым изышэн лэжьыгъэ илэжьурэ жи, жэнэт ӏыхьлы хъунухэм я лэжьыгъэ илэжьым, илэжьым, илэжьурэ жэнэтым ихьэным зы ӏэблэ хуэдиз фӏэкӏа къэмынэжауэ, а Алыхьым иухар япэ къощыр икӏи жыхьэнэмэ ӏыхьлыхэм ялэжь гуэр елэжьри жыхьэнэмэ ӏыхьлы мэхъу, жери. Мис ар къэдэрым ехьэлӏа занщӏэу. Ауэдэ къабзэу жыхьэнэмэм зышэн лэжьыгъэ илэжьым, илэжьым, илэжьурэ и ажалыр къэсын тӏэкӏунитӏэ къэнэжауэ, Алыхь Тэхьэлам и ухыныгъэр япэ къощыр икӏи, къыхохьэр икӏи, жэнэтым изышэн лэжьыгъэ елэжьри жэнэт ӏыхьлы мэхъу, жери. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, кӏэухра псори зэлъытар. Ар иужькӏэ зэпкърытхын, ауэ жытӏэну дызыхуейр, Мис ахэр щыӏэ, зыщӏыпӏи пхуэмыхьыну Алыхь Тэхьэлам и ухуэныгъэр ӏуэхум зэрыхэлъ. Ауэ ахэр зыгуэрым хуэхьыну иужь итщ. Мыкӏэ сахьабэхэм теухуауэ къакӏуи, ахэми хущытыкӏэ гуэр яхудиӏэн хуей дэ. Мис абы теухуауэ езыгъэлей щыӏэ, абы теухуауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэ гуэр къэзыщтэ щыӏэ. Лъэныкъуэкӏэ рафидэ, рафидит жерикӏи ар къэувауэ Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и гъуса псори ягъэкъуаншэ, псоми цӏэ гуэр фӏащ. Али радиллаху анхумрэ абы и гъуса сахьабэ зыбжанэхэм къищынэмыщӏа, мыдрейхэр псори диным икӏауэ, гъуэщауэ, мис ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ яӏэ абыхэм. Зыуи ирагъэлей. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ къапщтмэ, хъэуаридж, хъариджитхэр къыщытщ. Алий нэгъуэщӏхэри псори зыдрагъэхь. Алий нэгъуэщӏхэр псори зыдрагъэхь. Ахьлу суннэ уал джэмаӏэр мобыи щыщым, мыдрейми щыщым, я зэхуакум дэтщ. Щхьэж зэрыхуэфащэм хуэдэу бгъэдэтхэ. Сахьабэхэм щыщу зырикӏи зэхэгъэж ямыщӏу псори фӏыуэ ялъагъу, псоми Алыхьыр арэзы къахухъу жраӏэ, хужаӏэ. Ауэ дауикӏи я фӏыгъэ теухуауэ, я япэ зэрищам теухуауэ зыхедз ахэр икӏи щхьэж къызэрилэжьым теухуауэ щытхэщ. Мыкӏэ и унагъуэм исхэм теухуауэ ар блэкӏар, Зэрыщыт абы теухуауэ езыгъэлейрэм нэгъуэщӏрэ щыӏэ жытаӏэ, абы теухуауэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаӏэр и кум итщ. Итӏанэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаӏэр нэхъ къызэрыхэщхэм щыщ акъидэм теухуауэ Къурӏэным ӏуэхур щытещӏыхьакӏэ, суннэм щытещӏыхьакӏэ, Къурӏэным, суннэм цӏыхум къыгурымыӏуэну, хузэмыгъэзэхуэну, И акъылым имыдэу зыри иткъым, атӏэ нэхъ тынш дыдэу къызэрыгурыӏуэнум хуэдэу, нэхъ гъунэгъу дыдэу щыӏэ гъуэгумкӏэ къыбгъэделъхьа Алыхь Тэхьэлами мыкӏэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам а ӏуэху. Аращи, ауэдэу къыплъэӏэса акъидэр, фӏэщхъуныгъэр цӏыхум и псэм, и гум хыхьа иужькӏэ абы зихъуэжынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Ауэ абы зихъуэжу щытмэ, ар ауэдэу къылъэмыӏэсауэра ауэдэ цӏыхум. Ауэ нэгъуэщӏ бгъэдыхьэкӏэ зиӏэхэр, а Къурӏэн, суннэ сытхэр иужь къизыну, абы ипэкӏэ мобы жиӏати, модрейм жиӏати, мыуэдэ еплъыкӏэти, мыуэдэ философиети, модрей нэгъуэщӏти жиӏэу, мис абыхэмкӏэ къыхэзых, зи фӏэщхъуныгъэр къизых цӏыхум Абы фӏэщхъуныгъэ быдэ зэи иӏэну. Мис абыкӏэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаӏэ къыхощ. Мис ауэдэу ауэдэ ӏуэхухэм зыдезыгъэхьэха гуэрхэм я цӏэхэр къыхагъэщыж, абы дыхыхьэн хуея, абыхэм деджэн хуея, абы ди зэман тедгъэкӏуэдэн хуеякъым, жаӏэу щытмэ, мы акъидэ ӏуэхур уэ зэбгъэзэхуэн, дэ зэдгъэзэхуэну къыхуигъэнаӏым Алыхь Тэхьэлам. Тхузэпкъриха а къэкӏуар къыдгурыӏуэу тхэлъын хуейуэра, дэ ди акъылым къыхуигъэнаӏым. Абы щытмэ, ӏуэху щэху куэд ӏей хэлъщ мыбы. Мис абы зэрытекӏам щхьэкӏэ абыхэм хущӏегъуэжауэ, хьэй дыхыхьат, хьэй деджат, иджы дауэ дыхъуну, иджы дауэ Алыхь Тэхьэлам и пащхьэ дихьэжыну жаӏэу абы игъэгузавэу ауэдэу хъуа куэд ӏей. Хъуар цӏыху къызэрыгуэкӏым, атӏэ щӏэныгъэлӏхэу, имамышхуэхэм мис ауэдэу а лъэныкъуэм теухуауэ тӏэкӏу а ӏуэхур гузэвэгъуэ хъуауэ я цӏэр къыхощ. Ар къызыхэкӏар, мис а нетӏэ жытӏара лъабжьэ зыгуэр ящӏри, абы нэгъуэщӏыпӏэ тепша. Мис ауэдурэ сытмикӏи ауэдэ бгъэдыхьэкӏэхэр яӏэ, итӏанэ ат-таслим жыхуаӏэ, лӏо таслим къикӏыр. Таслимыр къыщыкӏуакӏэ ди фӏэщ мэхъу, щыжиӏакӏэ ди фӏэщ мэхъу жиӏэ бгъэдыхьэкӏэра. Къурӏэным къыщыкӏуа, дэ абы зыри хужытӏыхьыжын хуей. Суннэм къыщыкӏуа, абы дэ зырикӏи ди псалъэ абы къыщӏыхэдгъэщыжын щыӏэкъым, жаӏэу, мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэ яӏэ. Занщӏэу я щхьэ ирахьэхыу, занщӏэу къабыл ящӏыну хьэзыру щытщ Ахьлу Суннэ уал Джэмаӏэм я еплъыкӏэр ара. Мыдрейхэр нэгъуэщӏ. А къэкӏуар япэщӏи акъылым щӏагъэпщын хуей, щӏагъэкӏын хуей, итӏанэ къыщащтэну. Ауэдэу убгъэдыхьауэ Алыхьым убгъэдэкӏам, Алыхьым гъуэгу къуитыну. Ара ауэдиз псалъэмакъ къыщӏэхъури, ауэдиз зэтемыхуэныгъэ щӏыщыӏэр икӏи. Аращи, Алыхьым жиӏэмэ, Алыхьыр ди дэӏэпыкъуэгъуу дэрс къакӏуэм дыхуежьэн тхылъ жыхуэтӏам икӏи тхылъыр фӏыгъыу фыкъэкӏуэн, фӏыгъу къудей мыхъуу, тӏэкӏу фежьауэ, феплъауэ, фыхуэхьэзыру, фыдэуэну, фыныкъуэкъуэну, фыхьэзыру фыкъэкӏуэну. Ари ягъэхэгъэщын хуеям хуеящ ар Ахьлу Суннэ уал Джэмаӏэм дэуэн, ныкъуэкъуэн жыхуаӏэр зэрамыхьэл жари къыхагъэщ. Мис ауэдэу дауэн ныкъуэкъуэн зи хьэлым и зихъуэжыныр куэд мэхъу, жаӏэ щӏэныгъэлӏ. Уэ мис иджысту укъотӏысри мыбдеж зыгуэр зэхыбох. Мыбдеж уокӏри моду зыгуэр зэхэсхащи, ауэдэу ар зэрыщытыр жыбори икӏи нэгъуэщӏым уоупщӏ. Абы дей уокӏыжри модрейм уоупщӏ, модрейм уоупщӏ. Мис ауэдурэ къыбжаӏэм теухуауэ, уэ зэбгъэзахуэм теухуауэ зыбохъуэж, махуэ къэс еплъыкӏэ къыбощтэ. Ауэдэу щыткъым щӏэныгъэр, ауэдэу щыткъым акъидэр. Атӏэ дауэдэу зэрыщытыр? Япэрауэ, узэдэӏуэн хуей къыхэх. Ар еджа, тхьэшынагъэ бгъэдэлъ, хьэл-щэн дахэ бгъэдэлъ, а ӏуэхум хуэхьэзыр, хищӏыкӏрэ. А псори зэхэгъэкӏи бгъэдэтӏысхьи, абы къыбгъэдэх. Адрей мокӏэ, мыкӏэ, къэжыхь, нэжыхь жыхуиӏэр, ауэдэ ар дин хъуж. Имам Малик и дей къэкӏуат зыгуэр, зыгуэркӏэ сынодэуэнущ, жерикӏи. Упщӏэ гуэр теухуауэ иӏэт, дгъэтӏыси дызэгъэдауэт, жерикӏи. Къэкӏуати, сэ си диным сыщӏэдэуэн, си сызэджам, си щӏэныгъэм, си диным теухуауэ сыщӏэдэуэн хэслъагъуэкъым. Шэч къызытесхьэ гуэр икӏи хэлъми, сынодэуэнукъым, жиӏа, ауэ уэ пхуэдэу шэч къэзыхь гуэр щыӏэ къыщӏэкӏын иджыри икӏи кӏуэи абы едауэ, жиӏащ. Мис ар ахэр и бгъэдыхьэкӏэм щыщщ. Мис а нэхъ узэрызыгъэубыдын, уи псалъэ зыуэ щызыгъэтынхэм ящыщщ. Ара зыгуэр фыщӏэупщӏэн зыгуэр щыӏэ? Амэрэ фыщхьэукъуа псори икӏи. Фыкъэушыж. Щымыщу сыт пэжыжьэ? Сыт? Къурӏэным люди Писанием я Ял бгъэжа лыпшхэм иджы зэрыжыпӏа хуэдэу япэм щыӏаращ ар зытепсэлъыхьыр щӏэныгъэлӏхэм хуэдэу зыпкърахыу тӏэкӏу ныкъуэкъуэн сщӏэкъым сэ ауэдэщ. Япэм щыӏарэ япэм щыӏамрэ иджысту щыӏэмрэ разница иӏэу ауэдэ. Сщӏэкъым жызыӏэр уэра хьэмэрэ езыра? Сэра жызыӏар, сэ сщӏэкъым. Уэ умыщӏэу зыгуэр щыӏэнкӏэ хъуну? Нтӏэ, мис а псалъэм дыхуэсакъын хуей. Сщӏэкъым сэ ауэдэ срихьэлӏакъым, жаӏэу куэдрэ зыхыбох. Нтӏэ, сыт уримыхьэлӏамэ, ирихьэлӏа щыӏэ къыщӏэкӏын. Мис ар зыхэднын хуейхэм ящыщщ а дыщыпсалъэм и дей. Е Къурӏэныр и пэм щӏэдзауэ и кӏэм нэс седжати, седжа жыхуиӏэр переводра иджы. Ауэдэ срихьэлӏакъым жиӏэу. Ар нобэ къыщежьар ауэдэ псэлъэкӏэра, япэми къыхощ ауэдэ хъыбархэр. Ибн Масӏуд мыуэду Аллахь Тэхьэлам нэлат ирех зи набдзэ щӏэзычхэр, зи щхьэцым зыгуэр пызыщӏэхэр жиӏэурэ, ар жиӏати, зы цӏыхубз ар зэхихати, Къурӏэныр и пэм щӏэдзауэ и кӏэм нэс щӏэзычати, апхуэдэ илъу сэ срихьэлӏакъым, жиӏа. А набдзэм теухуауэ, мыдрей щхьэцым теухуауэ, жерикӏ. Икӏи а дзэр щӏэгъэкӏын теухуауэ. Ибн Масӏуди Къурӏэным тэмэму уеджатэмэ, урихьэлӏэнут, жери жиӏа. А Къурӏэным пэж дыдэу еплъмэ, иткъым ар а набдзэми нэгъуэщӏи. Нтӏэ сыт Ибн Масӏуд къригъэкӏа? Къригъэкӏар Къурӏэным тэмэму уеджатэмэ, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏахэми федаӏуэ жиӏэу урихьэлӏэнут жиӏа. Итӏанэ адэкӏэ уӏэбэнти хьэдисыр зэхэпхынт жиӏа. Ар хьэдисра. Сыт уэ уи упщӏэ? Ахьлул китаб япэм щыӏахэр ахьлул китаб. Япэм щыӏам кърагъэкӏыр сыт? Диныр къэмыкӏуэ ипэкӏэ щыӏа ахьлул китабращ жаӏэу щытмэ, ар тэмэмкъым дауикӏи. Ауэ иджысту щыӏэ ахьлул китаб мыхъуу, япэм нэхъ диным епхауэ щыта ахьлул китабращ жаӏэмэ, ар тэмэмщ, ар тэмэмщ. Абы щытмэ, ахьлул китабым кърегъэкӏыр пэж дыдэу ахьлул китабра. Амырауэ, мис Урысейр къащти, илъэс блыщӏкӏэ атеисту щытар зэуэ чристэн Урысейр хъужауэ ахьлул китаб жыпӏэу епхьэжьэныр, ар тэмэм, ар зэхэгъэкӏын хуей. Ауэ ахьлул китабыр зэхэгъэкӏа хъуа иужькӏэ, итӏанэ мис а къэкӏуахэр ибохьэлӏэ. Ар лыхэкӏ ирехъу, ар мыдрей нэчыхь ӏуэху ирехъу. Ауэ ахьлул китабым ящӏэ гуэр дэ теухуауэ хьэлэл Алыхьым щӏищӏар сыт? Дэ нэхъ къытпэгъунэгъущи ара? Ауэ къытпэмыгъунэгъуу зыгуэр ящӏэу щытмэ, пэжыжьэ мэхъужри, Ар къапщтэ хъунукъым, жаӏэ. Мис а щхьэгъусэ зыхуэпщӏ хъунущ, жаӏэ. Ауэ щхьэгъусэ зыхуэпщӏынур и диныр тэмэму зэримыхьу, модкӏэ махуэ къэс зыгуэр цӏыхухъу гуэр щхьэгъусэ къыхуэхъу е ныбжьэгъу къыхуэхъум мис ауэдэ дуней тетыкӏэ гуэр зиӏэ гуэру щытмэ, ар щхьэгъусэ пщӏы хъунукъым, ар езы Къурӏэнми къыщокӏуэ. Лыхэкӏым теухуауэ икӏи муслъымэным фӏимыгъэжар хьэрэм ара? Фӏимыгъэжу нэгъуэщӏ зыгуэру хъуа. Нтӏэ, абы фӏамыгъэжар хьэлэл дауэ зэрыхъунур? Аращи, абыхэми я лыр хьэлэл хъун щхьэ фӏагъэжауэ щытын хуейщ ар. Мис ахэр сытми икӏи а ӏуэхум теухуауэ тщӏэн хуей. Нэгъуэщӏ сыт? Нэщэнэу дэраӏым ар зыщӏын хуейр. Езыхэм мис мы дэ дычристэнщ, дэ чристэным мыращ игъэзащӏэр жаӏэу, езыхэм жаӏэ гуэрым тещӏыхьын хуейуэра, езыхэм я еджа гуэр, езыхэм я нэхъыжь гуэрым зэрыжиӏэм теухуауэ ӏуэхум узэрыбгъэдыхьэн хуейр. Ар икӏи япэм хуэдэу ткӏийуэ иджысту ямыӏыгъыжынкӏэ хъун, тӏэкӏу нэхъ къэлэлауэ щытынкӏэ хъунщи, ар икӏи къэлъытэн хуей абдежым дей япэм хуэдэж хуэдэжыпэкъым жыпӏэу зыри ауэдэ щымыӏэж хуэдэ, ауэдэуи узыбгъэдыхьэ, узыбгъэдыхьэн щыӏэкъым. Мис ар фӏагъэжарэ фӏамыгъэжарэ пщӏэн хуей. Мыбы иджысту нэхъыбэу къекӏуэкӏыр а ящэхэм а токкӏэ яукӏара. Абы хуэсакъын хуей. Ар цӏыхум и кӏуэцӏым ехым куэд иӏыгъщ. Адэкӏэ и ӏуэхур зэрыхъунуми шэч гуэр зыхэлъ, зыри мыхъужыхэмэ шэч хэлъщ абыи цӏыху зи диным хуэсакъыр абы хуэсакъыну. Ара нобэ зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, и псапэр Алыхьым игъэбагъуэ.